ငါအင်္ဂလိပ်စာကိုလေ့လာခဲ့တဲ့နာငါအဲ့ဒါကိုဝယ်ခဲ့တဲ့နာငါသူ့ကိုပြောပြခဲ့တဲ့နာဟုတ်ပြီဒီလိုမျိုးအတိတ်မှာတခုခုကိုလောက်ခဲ့တဲ့နာလို့ပြောတဲ့နေရာမှာအသုံးပြုတဲ့ grammar ဒါမှမဟုတ်စကားပြောတစ်ခုနဲ့မိတ်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် should have plus battery ခဲ့တဲ့နာဒါလေးကိုသိထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ grammar အတွက်ရော speaking အတွက်ပါအရင်ကိုအသုံးဝင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် example လေးတွေကိုကြည့်ကြမယ်I should have believed that. I ငါ should have believed ယုံကြည်ခဲ့တဲ့နာ that အဲ့ဒါကို I should have believed that ငါအဲ့ဒါကိုယုံကြည်ခဲ့တဲ့နာ I should have believed that ငါအဲ့ဒါကိုယုံကြည်ခဲ့တဲ့နာ I should have gone there. I ငါshould have gone သွားခဲ့တဲ့နာ there အဲ့ဒီကို I should have gone there ငါအဲ့ဒီကိုသွားခဲ့တဲ့နာ I should have gone there ငါအဲ့ဒီကိုသွားခဲ့တဲ့နာ I ငါ should have done လုပ်ခဲ့တဲ့နာ it အဲ့ဒါကို I should have done it ငါအဲ့ဒါကိုလုပ်ခဲ့တဲ့နာ I should have done it ငါအဲ့ဒါကိုလုပ်ခဲ့တဲ့နာ I should have told you I ငါ should have told ပြောပြခဲ့တဲ့နာ you နင့်ကို I should have told you ငါနင့်ကိုပြောပြခဲ့တဲ့နာ I should have told you ငါနင့်ကိုပြောပြခဲ့တဲ့နာ I should have studied English. I ငါ should have studied လေ့လာခဲ့တဲ့နာ English အင်္ဂလိပ်စာကို I should have studied English ငါအင်္ဂလိပ်စာကိုလေ့လာခဲ့တဲ့နာ I should have studied English ငါအင်္ဂလိပ်စာကိုလေ့လာခဲ့တဲ့နာ I should have bought it. I ငါ should have bought ဝယ်ခဲ့တဲ့နာ it အဲ့ဒါကို I should have bought it ငါအဲ့ဒါကိုဝယ်ခဲ့တဲ့နာ I should have bought it ငါအဲ့ဒါကိုဝယ်ခဲ့တဲ့နာ I should have taken that medicine. I ငါ should have taken တောက်ခဲ့တဲ့နာ the medicine ဆေးကို I should have taken that medicine ငါဆေးကိုတောက်ခဲ့တဲ့နာ I should have taken the medicine ငါဆေးကိုတောက်ခဲ့တဲ့နာ I should have eaten breakfast. I ငါ should have eaten စားခဲ့တဲ့နာ breakfast မနက်စာကို I should have eaten breakfast ငါမနက်စာကိုစားခဲ့တဲ့နာ I should have eaten breakfast ငါမနက်စာကိုစားခဲ့တဲ့နာ I should have apologized her. I ငါ should have apologized တောင်းပန်ခဲ့တဲ့နာ her သူမကို I should have apologized her ငါသူမကိုတောင်းပန်ခဲ့တဲ့နာ I should have apologized her ငါသူမကိုတောင်းပန်ခဲ့တဲ့နာ I should have gone early. I ငါ should have gone သွားခဲ့တဲ့နာ early စောစော I should have gone early ငါစောစောသွားခဲ့တဲ့နာ I should have gone early ငါစောစောသွားခဲ့တဲ့နာ I should have had a boyfriend. I ငါ should have had ထားခဲ့တဲ့နာ a boyfriend ကောင်လေး I should have had a boyfriend ငါကောင်လေးထားခဲ့တဲ့နာ I should have had a boyfriend ငါကောင်လေးထားခဲ့တဲ့နာ I should have joined computer course. I ငါ should have joined တက်ခဲ့တဲ့နာ computer course
computer သင်တန်းကို I should have joined computer course ငါ computer သင်တန်းကိုတက်ခဲ့သင့်တာ I should have joined computer course I should have joined computer course ငါ computer သင်တန်းကိုတက်ခဲ့သင့်တာ I should have saved money I ငါ should have saved စုခဲ့သင့်တာ money ပတ်စံကို I should have saved money ငါပတ်စံစုခဲ့သင့်တာ I should have saved money ငါပတ်စံစုခဲ့သင့်တာ You should have come early You နီ should have come လာခဲ့သင့်တာ early စောစော You should have come early နီစောစောလာခဲ့သင့်တာ You should have come early နီစောစောလာခဲ့သင့်တာ You should have chosen me You နီ should have chosen ရွေးချယ်ခဲ့သင့်တာ me ငါကို You should have chosen me နီငါကိုရွေးချယ်ခဲ့သင့်တာ You should have chosen me နီငါကိုရွေးချယ်ခဲ့သင့်တာ I should have loved you I ငါ should have loved ချစ်ခဲ့သင့်တာ you နင့်ကို I should have loved you ငါနင့်ကိုချစ်ခဲ့သင့်တာ I should have loved you ငါနင့်ကိုချစ်ခဲ့သင့်တာ I should not have believed you I ငါ should not have believed မယုံကြည်ခဲ့သင့်တာ you နင့်ကို I should not have believed you ငါနင့်ကိုမယုံကြည်ခဲ့သင့်တာ I should not have believed you ငါနင့်ကိုမယုံကြည်ခဲ့သင့်တာ I should have told you the truth I ငါ should have told you နင့်ကိုပြောပြခဲ့သင့်တာ the truth အမှန်တရား I should have told you the truth ငါနင့်ကိုအမှန်တရားပြောပြခဲ့သင့်တာ I should have told you the truth ငါနင့်ကိုအမှန်တရားပြောပြခဲ့သင့်တာ I should not have met you I ငါ should not have met မဆုံစည်းခဲ့သင့်တာ you မင်းကိုမင်းနဲ့ I should not have met you ငါမင်းနဲ့မဆုံစည်းခဲ့သင့်တာ I should not have met you ငါမင်းနဲ့မဆုံစည်းခဲ့သင့်တာ I should have got married to him I ငါ should have got married လက်ထပ်ခဲ့သင့်တာ to him သူနဲ့ I should have got married to him ငါသူနဲ့လက်ထပ်ခဲ့သင့်တာ I should have got married to him ငါသူနဲ့လက်ထပ်ခဲ့သင့်တာ I should have stayed alone I ငါ should have stayed နေခဲ့သင့်တာ alone တယောက်တည်း I should have stayed alone ငါတယောက်တည်းနေခဲ့သင့်တာ I should have stayed alone ငါတယောက်တည်းနေခဲ့သင့်တာ I should have forgiven him I ငါ should have forgiven ခွင့်လွှတ်ခဲ့သင့်တာ him သူ့ကို I should have forgiven him ငါသူ့ကိုခွင့်လွှတ်ခဲ့သင့်တာ I should have forgiven him ငါသူ့ကိုခွင့်လွှတ်ခဲ့သင့်တာ I should have bought gold I ငါ should have bought ဝယ်ခဲ့သင့်တာ gold ရွှေကို I should have bought gold ငါရွှေကိုဝယ်ခဲ့သင့်တာ I should have bought gold ငါရွှေကိုဝယ်ခဲ့သင့်တာ I should have denied it I ငါ should have denied ညှင်းခဲ့သင့်တာ it အဲ့ဒါကို
I should have denied it ငါအဲ့ဒါကိုညှင်းခဲ့တင်တာ I should have denied it ငါအဲ့ဒါကိုညှင်းခဲ့တင်တာ I should have known about you I ငါ should have known သိခဲ့တင်တာ about you နေ့အကြောင်း I should have known about you ငါနေ့အကြောင်းသိခဲ့တင်တာ I should have known about you ငါနေ့အကြောင်းသိခဲ့တင်တာ I should have joined the university I ငါ should have joined တက်ခဲ့တင်တာ the university တက္ကသိုလ် I should have joined the university ငါတက္ကသိုလ်တက်ခဲ့တင်တာ I should have joined the university ငါတက္ကသိုလ်တက်ခဲ့တင်တာ I should have proposed you I ငါ should have proposed ချစ်ရေးဆိုခဲ့တင်တာ you နင့်ကို I should have proposed you ငါနင့်ကိုချစ်ရေးဆိုခဲ့တင်တာ I should have proposed you ငါနင့်ကိုချစ်ရေးဆိုခဲ့တင်တာ I should have phoned you I ငါ should have phoned ဖုန်းခေါ်ခဲ့တင်တာ you နင့်ကို I should have phoned you ငါနင့်ကိုဖုန်းခေါ်ခဲ့တင်တာ I should have phoned you ငါနင့်ကိုဖုန်းခေါ်ခဲ့တင်တာ I should have tried hard I ငါ should have tried ကြိုးစားခဲ့တင်တာ hard အပြင်းအထန် I should have tried hard ငါအပြင်းအထန်ကြိုးစားခဲ့တင်တာ I should have tried hard ငါအပြင်းအထန်ကြိုးစားခဲ့တင်တာ Well, that's all for today's lesson. ဒီနေ့ကတော့ဒီလောက်ပါပဲ Should have plus but 3ရဲ့အသုံးအနှုန်းကိုအားလုံးပဲသုံးတတ်ကြမယ်ထင်ပါတယ် I hope you enjoy watching this video. See you in the next video. Bye.